Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul khamisatu wal isyrun. Utai makalah kang kaping 5 lan 20. Makalah ingkang nomor 20 iku ngene. Wal maqalatul khamisatu wal isyrun. Utai makalah kang kaping 5 lan 20 iku ngene. Ruya dan riwayatna apa annau sak temne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kharaja iku metu sapa nabi data yaumin ing dalam siji dina. Metu ala ashabi ngatasé pira-pira sahabat Nabi. Faqala mengko dawuh sapa nabi, "Kaifa asbahtum?" Kaifa hale kaya apa asbahtum isu-isuan sira kabeh. Dakhaltum tegese masuk sira kabeh. Dakhaltum tegese manjing sira kabeh fi waqti shabahi ing dalem wektu esuk. Dawe sahabat faqalu mongko padha dawuh sapa sahabat asbahna mukminin. Asbahna tegese dadi kita. Aisirna tegese dadi kita fi subahi ing dalem wektu esuk. Oleh dadi mukminin hale mukmin kabeh. Billahi azza wa jalla kelawan iman kelawan Allah azza wa jalla. Jadi ngabisin nomor 1 ono sing sot sama napa? Sin kabeh. Sot deh. Asbahna terus sirna iki. Ngangge sot to? Sin sing ganti sot. Ojo sing sot diganti napa? Nggih ganti sing sin ganti napa? Aisirna ngono kata soro ya sirune soiru rotan niku. Aisirna tegese dadi kita wae kula nggih sin. Ayo bener sing sono. Sirna tegese dadi kita fi subahi ing dalem wektu esuk. Mukminina hale iman kabeh atau mukminina iku iman kabeh billahi azza wa jalla. Kita ini posisi mukmin. Jadi dawuh Nabi ditakoki kowe piye keadaan asbahna mukminin. Faqala mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Wa ma alamatu imanikum?" Wa ma iku apa alamatu imanikum? Dia alamat iman sira kabeh. Kowe kok ngaku iman niku alamat apa? Qalu nasbiru alal bala. Qalu mongko padha dawuh sapa sahabat, bukti kita iman nasbiru, sabar kita alal bala ing atase coba. Ail intihani tikse ujian menawa azza wa jalla. Kita nak dicoba nggih betah. Wa nasyukuru lan syukur kita alal rokhoi ing atase nak urip. Nak lagi seneng nggih syukur. Aili tisai tegese kejembaran fil ma'isyati ing dalam urip. Wa nardo lan yurido kita bil qada'i lan keputusane pangeran. Ail hukmi tegese hukum al ilahi kang bangsa pangeran. Ai fi ayanil maujudati fi ayanil maujudati ing dalam kahanan-kahanan sing wis terjadi atau sing wujud. Alama ing atas perkara ya kang te maujudat iku ale ing atas ma. Minal ahwali sang pira-pira keadaan fil azali ing dalam zaman azali ilal abadi tumeka maring entek-entek napa abadine abadi. Faqala mengko dawuh sapa kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam dawuh antum al mukminuna haqqan. Antum te sira kabeh al mukminuna iku iman kabeh haqqan kelan bener. Nak kowe pancen sabar balak syukur nak seneng lan ridho mek qada antum te sira kabeh al mukminuna iku iman kabeh haqqan kelawan hak. Imanan tegese iman mutadikon kang nyocoki lil waqi imane kenyataan. Imanan tegese iman mutadikon kang nyocoki lil waqi imane kenyataan. Warabil Ka'bati demi pangerane Ka'bah. Al wawu te wawu lil qasami krana qasam. Ini kalau terangkan masalah iman ya. Dados ngeten ya. Iman itu iman itu jenengan jeneng iman loh. Iman billah, iman bahwa Allah itu wujud ya. Ngeten mau kalau terangkan ya. Kalau terangno sing radi detail tentang masalah mazhab ahli sunnah wal jamaah. Keyakinan para ahli sunnah wal jamaah termasuk imam ahli sunnah ini sinten Abdul Hasan al Asy'ari. Setiap orang itu berhak mengatakan ana mukminun. Saya ini mukmin. Lalu apa kesunatan mengatakan insya Allah? Biasanya wong rada sopan-sopan takok sithik kan muni. Insyaallah. Utang tak sor-sor insyaallah kamu ora ngarang muni ngono nak kepentingane, tapi nak barang sing penting-penting malah muni. Itu kalimat yang sembrono. Karena sebetulnya insyaallah itu enggak boleh digunakan untuk sesuatu yang nyata. Nggih, untuk sesuatu sing apa? Sing nyata.
kewajiban iman itu nyata. Seharusnya nggak boleh dong kamu mengatakan ana mukminun insyaallah. Sembrono. Malah kadang sopan lu elek di bangsa sopan karena barang sing jelas kok muni insyaallah. Lalu ada saja ulama yang selalu cara berpikir sopan, begini cara logikanya. Mukmin itu pasti fil jannah. Ya setiap mukmin itu pasti fil jannah. Setiap orang mukmin pasti fil jannah. Nah, kalau kamu ngaku mukmin terlalu percaya diri, berarti sama dengan mengatakan ana ahlul jannah. Kita ini penduduk surga. Karena orang mukmin itu pasti ahlul jannah, sehingga karena kita tidak pernah yakin min ahlul jannah, kita boleh mengatakan insya Allah. Tapi orang insya Allah tentang wujudnya Allah, tapi tentang kita ini ahlul jannah. Jika ada pandangan kuat dalam mazhab ahli sunnah, ada mengatakan boleh insya Allah, ada yang mengatakan tidak boleh mengatakan insya Allah. Pun rumah lagi. Ini penting kalau aturakan, tapi nak kulo keyakinan kulo. Saya ini rasa insya Allah dalam konteks-konteks seperti itu. Gak mlebu swarga Allah. Piye-piye Allah itu kadung wujud, kadung zahir, kadung jelas. Kowe ora ahli swarga ora Allah. Tetep ke ahli swarga ce ora, tetep eksistensi Allah iku adharul maujudat. Iku maujudat paling zahir niku Allah Subhanahu wa taala. Karena hal yang sama kita tidak berani. Misalnya begini, ini ijtihad kula, tapi ya berdasar dawuh ulama-ulama di sini. Kewani tak takoki, loro tambah loro piro? Papat insyaallah. Kowe ra bicara apa cayu? Insyaallah. Pilihan-pilihan sing yakin kan gak tau muni. Dalam hal yang karuan saja, yang duniawi. Duniawi itu kan barang ra penting. Iku enak sing banget jelas, kowe ra muni insyaallah. Kok pas terkait Allah kowe muni insyaallah. Ini penting kalau aturakan. Mungkin cara kula nu ora cocok. Kula nu secara pribadi mboten cocok. Yeah. Dua, kalau terpaksa secara riwayat itu ada kata insya Allah dalam hal-hal yang jelas. Kalau terpaksa ada, itu oleh ulama yang jenis saya ini, yang jenis seperti ini, itu ditakwil ditabarruk. Bukan makna insya Allah yang taklek, yang menggantungkan hukum baik kersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Misalnya orang itu kan mesti mati. Terus kamu ke kuburan berdungakno macam-macam atau lagi salam terus muni wa inna insyaallah bikum lahikun. Itu semua riwayat memang ada kata insyaallah. Assalamualaikum assalamualaikum daro kaumin mukminin wa inna insyaallah bikum lahikun. Terus kamu mengatakan insyaallah padahal kayak mesti mati. Kata para ulama, insyaallah di sini itu litabarruk. Litabarruk itu karena kalimat ini sakral, ya kita mengatakan kalimat itu untuk cari apa? Bergaya sudah gitu saja, bukan ada ta'ala. Karena matinya orang itu pasti. Kan mestinya kan wa inna bikum lahikun, kita-kita ini pasti ketemu kalian, mana ini pasti mati. Mesti nobutin. Mesti. Makanya kata insya Allah di sini kata ulama-ulama tidak taklek tapi litabarruk. Litabarruk itu hanya ngalap berkah. Jadi ini masalah-masalah sing perlu kalau terangkan gitu. Terus kalau suwun nak masalah terkait Allah, kowe kudu yakin, ainul yakin. Nah Allah itu zahir, nah zahir itu begitu jelas wujudnya, begitu jelas eksistensinya, begitu jelas fungsinya, nyata nono langit bumi kowe ra sing gawe sing gawe Allah, kowe kudu muni ana mukminun billah. Mulane kata niki sahabat ditakoki ora muni insyaallah, qalu asbahna mukminina napa billah. Ya ora ono niwat-niwat muni apa insyaallah ya ora ono. Mulane kula suwun wis. Nah soal kowe ra mlebu swarga atau ora mesti, atau swarga ora gelem, ini kan urusan kita. Paham ya? Soal swarga menolak napa? Kita itu urusan swarga. Biasa wae padha makhluk ora usah jero-jero. Nek swarga ora gelem kowe ya aja gelem padha ra gelem kan malah apik. Sesuai rokok ya ora gelem pisan. Jadi kalau suwun nggih, ini penting kula aturaken mergi dawuh ulama-ulama. Kula menangi, kula gak ada kitab termasuk wonten dialoge Abdul bin Mas'ud kalian para sahabat. Intinya singkat cerita itu Abdul bin Mas'ud itu orang yang sangat-sangat sopan. Saking sopannya dia pernah fatwa begini, beliau pernah fatwa gini. Kalian jangan ngaku mukmin
Karena dengan Anda ngaku mukmin berarti Anda sama dengan mengatakan ana min ahli jannah, berarti kita penduduk surga. Itu saking sopannya Abdul bin Mas'ud, sahabatnya Nabi termasuk akabiri sahabat. Lalu sahabat yang lainnya menjawab begini, belum apal tadi. Ya sahibah Rasulillah. Pas itu nggak disebut Abdul bin Mas'ud, malah dipakai embel-embel sahabat. Ya sahibah Rasulillah. Wa halil iman illa an nu'minu billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubi. Terus ditanya, Abdul bin Mas'ud, kita ini iman ya iman saja, karena Allah itu jelas, Allah itu eksistensinya jelas. Ya sudah, kalau mau iman saja. Kita tidak pernah terlintas ketika mengatakan anak mukmin terus terlintas kita mengklaim ahlil jannah. Nangis Abdul bin Mas'ud saat itu juga, nangis. Sodaktum, kalian benar. Wa akhto'ar rojul, saya salah. Maksudnya lelaki salah, maksudnya dia. Nangis Abdul bin Mas'ud, kamu benar, saya yang salah. Karena kebenaran hakiki itu orang ingin ngomong saja. Coba misalnya Mustafa tak berdei, sak juta dapat sejak 2 juta. Kan tidak punya kepentingan kependidik 2 juta. Selain mukhal ya soalnya lah kamu. Ya ingin waras saya nak siji tambah siji itu loro. Misalnya wong Sri mbek Zainab, ayo dimus. Wah Sri wis jelas itu. Kan ya tidak punya kepentingan terus kudu untuk Sri. Dia kepengen ae nak gak terahum, roh di sing luwih. Ayo. Nah, sama kita mengatakan mukmin iman be Allah iman ala kulli syai'in iman. Kita ingin muji Allah karena ala kulli syai'in qadir, muji Allah karena khaliqus samawati. Ya sudah gitu saja. Gak ono wong ngomong ngono terlintas klaim-klaiman swarga. Nah, sebetulnya saya berdasar cerita ini, kalau pendapat-pendapat yang mengabsahkan insya Allah itu sebenarnya sudah mansuh, sudah selesai. Bukan karena kita sombong mesti ahli jannah, enggak. Saking zahirnya Allah kita mengatakan ana mu'minun billah. Li syiddati zuhurillah wa li syiddati wujud. Pokoknya seperti itu. Disubuti hujjatiyatihi, karena begitu jelas hujjahnya. Paham ya maksudnya? Mana jugeman wong terkait. Mana sesuai ngono arusak kabeh. Bar salat wis, mesti ditompo enggak demi wis. Cangkem elek kabeh. Itu bar salat wis. Jangan wes, insyaallah sholat merasa orang ditompo. Orang kabeh. Paham ya? Orang permangan tak koi, permangan. Bapak kan orang kita permangan tapi fungsinya bono gunane borai. Soalnya malah madorot kagak aku. Repot rano. Anggur suara ya permangan. Soal salah mangan malah mati ya mati. Ora usah ribet tuh. Jadi saat itu sebetulnya pernah ada dialek. Saya punya kitabnya dari Abdul Nasir terus ngendikan saya mencabut pendapat saya yang benar pendapat Anda. Artinya seseorang ketika mengatakan ana mukmin itu sebetulnya ingin menjadi hamba Allah, ngakui eksistensi Allah, ngakui Allah begitu jelas zat yang harus kita ikrari wujud. Orang no kaitannya saat itu kita ngomong mengganti kata ana min ahlin. Ya podo lah misalnya sama ngapal Quran, saking senengi Quran, ngapal Quran kang nggih ngapal lo. Kok mlete lho alali dosa gedhe. Ya itu kan saking senengi kita ngapal Quran ya mending ngapal lo. Ben Mekah yo kepengin, rasa buktine apa yo bukti barang kepengin kok bukti. Ben marat wis, dadi ora usah muni. Napa? Wis. Jadi kalau suwun gitu terus ini masalah-masalah sing cara kula setahu saya dalam tradisi sahabat, tradisi wali, tradisi orang-orang soleh, nak terkait dengan Allah itu do pede, do percaya diri. Ora kok kita karena mesti min ahli jannah, tapi saking zahire wujude Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah disebut huwal awalu wal akhiru wal zahir. Allah itu begitu zahir, begitu jelas. Sampai wong sing goblok lonte maling wae gampang ngakoni wujude Allah Subhanahu wa ta'ala. Mengenai kadang-kadang Nabi ngendikan mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in saroko. Mergo wong maling lah iki ya gampang ngakoni wujude Allah. Kaya waling mbok takoki isi tambah siji yo muni loro. Lonte muni loro banget jelas nek siji tambah siji iku loro. Cobat yo muni loro, rektor Al-Azhar yo muni loro. Takoki Allah yo padha, rektor Al-Azhar takoki Allah piro yo muni siji. Takoki cobat sing kecekel yo muni siji. Iku ora kok perkara Allah mihak wong fasik ora hadis iku ora ana kaitane Allah mihak wong fasik boten.
Allah saking jelas, wong keliru wae bener. Paham ya? Wong keliru wae bener. Saking jelas. Mergo wong iku adzahir zat sing begitu jelas. Paham, dadi kudu ngerti ngomongane ana hadis wa insana wa insaroko. Ora kok nabi oleh zina mboten alhamdulillah. Tapi artinya sing ngakoni eksistensi Allah mana ada wong saleh sing bedino ngoro masjid, sing bedino ngaji jalalan ngalor ngidul. Sing ora saleh wae ngerti nek Allah iku pengiran. Nah, pengiran itu ngomong saleh tukaran mbek wong dolim. Ya kadang-kadang perkara beda sing dolim. Perkarane sing saleh iku wis iman mbek ngamale, sing dolim cek percaya mbek pengiran. Masyhur ngomong saleh masuk wong dolim. Sing dolim ni Gusti ala-ala ni wong ki kawulane. Dia ngakone lho, sing saleh ora Gusti. Wong dolim ngono jenengan paten. Dari pengiran sing gawe aku kecangkeman. Aku pengiran aku warai kuwi. Akhirnya wong bola sing dolim, mergo sing dolim cek ora awak pengiran, sing saleh wis ngatur pengiran. Ngatur pengiran bejaluk pengiran apik. Apik sing jaluk sing dolim ngatur pengiran intervensi. Kulo iki saleh, demi soal dolim itu mbok menangno kulo, pengiran mbok intervensi. Entar tersinggung pengiran. Nek cukup mandung tenanan, ini intervensi pengiran, paham? Maksudnya tenanan sing ngatur, tapi nak tenanan tawaduk. Terus terakhir ini, bos, betul tidak sebadani lah, hanya pulau terima kawulo, dosa pulau ke atas, jos berarti. Ya alhamdulillah, nanti sebadani itu menus. Tapi nak dengan terlalu percaya diri, nganti ngatur pengiran, tak jamin orang mandi. Pengiran paling gak senang diatur, paling gak senang. Tapi nak ke ibu dia, kemauan pengiran, senang pengiran. Ya lengi-lengi ya, jadi di antara sifatnya Allah itu az-zahir, ya, wal awalu wal akhiru wal-zahir. Bahkan acara kitab-kitab hikam, bal azharu min kulli zahir. Bahkan Allah itu lebih jelas dari semua sesuatu yang sudah jelas. Itu Allah azhar lebih apa? Lebih jelas. Nah, yang misalnya sampai saya yakin wujud temu dia, misalnya dia angen-angen. Aku zaman Indonesia atau Jepang nanti, kan orang lahir. Jadi angen-angen nah, aku zaman Mojopahit itu nanti orang ngono. Terus mbak itu nanti aku ya gempa bar kiamat terus nanti. Kue angen-angen ngono terus wujudan ketok tanpa eksistensi ya dor. Kue misalnya angen-angen ngono, aku di zaman perang mbek Londo, zaman Mojopahit itu nanti. Kan orang ngono, wong Ita itu ini kan orang ngono. Terus kue angen-angen aku Ita itu sebenarnya tahun 2050 nanti. Kan wujudan gak jelas. Zaman aku rono iku wong wis do mangan, negara ya wis ana diatur mbek pangeran. Ya apik-apik ae. Bareng ngono itu seakan-akan tanpa kowe iku dunya kacau. Nek mlete kan. Lan iki dadi yang zaman agama ngono kowe ya mlaku. Zaman wali songo iki wis mlaku tanpa ana kowe. Sebenarnya ana kowe ra piye-piye meneh. Anda tuh mati agama piye tak tinggal. Ora piye-piye kok. Sembrono. Mulai bisa agama dirisi pengen. Ditinggal wali songo agama mlaku terus tinggal kowe. Tambah mlaku. Malah apa yang masuk? Coba tinggal kowe malah buat bisnis no. Oh seneng wali tau orang, seneng wali melok rombongan. Luayu sidik bener pihak guru, iya malah tok kono bareng. Seneng wali tapi ya apik asline. Sing ana golek ibadi. Ya aku bukit ini ora oleh sing ramekno ziarah iku wong golek ibadi. Mergo sing ikhlas ya tahu sih ya. Ya lan urip wae. Wong ikhlas iku mari ra maju. Wong ra ikhlas mari kacau. Terus zaman akhir wis. Lan bener dikane ulama-ulama anna suhalka illal alimun. Kabeh manusa wis rusak kecuali sing alim. Wal alimuna halka illal amilun. Sing alim ya rusak kecuali sing iso lakoni. Tapi wal amiluna ya halka illal mukhlisun. Sing bisa ngelakoni ilmune ya rusak kecuali sing tapi terakhir ditutup wal mukhlisuna ala khotorin azim. Sing ikhlas itu bahaya foto perkara ini mari donya macet. Aku mau ziarah wali songo aku berarti mari ra ikhlas. Mau salat ning masjid ketok wong mari ra ikhlas. Ndelek kabeh masjid sepi. Sedekah mau diketokno wong, akhire ra ono teladan, akhire tanggane nyangka nak kiai niku medhit, mergo ora tau ngetokno sedekah. Sak desa medhit kabeh anut kiai. Padahal kiai mau ketok berdiri ria.
Mengenai ikhlas itu ala khotorin azim pada bahaya yang besar. Mungkin kalau sering bisa Mustafa itu sengaja ngetok nelekku. Mereka nak kita apik tok mari riak mus. Jadi tak kita nelekku mari. Nah teman korban itu salam dengar pun. Kalau nak kita nelekku mari terlalu wali. Jadi tak kurangi waliku tak lewati Musa itu Mustafa. Ini kau enak di kelas untuk ganjaran. Aku untuk ganjaran benar perkara udah jadi Mustafa untuk ganjaran. Jadi walinya mus mereka. Jadi poinnya tambah meneh mereka ternyata prospek no? Jadi uang itu kudu ngerti. Jadi nak nuruti ikhlas itu ya kacau tenan. Dunia kacau tenan. Ya tapi kudu ikhlas. Tapi ikhlas itu ala khotorin arti masih ada bahaya besar. Lah terus piye biasa gerurep ngono ae sok gerurep kabeh kersane pangeran. Inna sholati wa nusuki mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kowe urip ya kersane pangeran, mati kersane, sugih marati kersane, kowe alim kersane pangeran, budhe kabeh senak ning mun makom bang dhuwur wis. Lan ora iso nglakoni ning ati gawe pujian ngono ae. Kok angel ngono kok iso nglakoni iki gawe apa? Pujian raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin biya wa rasulullah. Dari gege dhisik mencari Mbah Maksum. Mbah Maksum takoki kanca kene. Sum, wong kancane dengan jarang. Sum, kok nek bar salat tek wiridan. Enggak ikhlas lho. Padum santri mlaku apa salam langsung mlayu isin. Jadi Mbah Maksum, iya pertama isin santri, sok kiai bar salam langsung mlayu. Suwe-suwe rak lali. Pas lali itu ikhlas. Jadi ngono tok dari resep ikhlas itu lali. Ana sedekah terus, saiki sedekah kok sedekah sesuk lali. Lali demi apa? Mergo wis spontan. Nah, iku ikhlas. Lumayan 10 lali pisan. Paham. Wes kok kowe ono jalalan ngono ngaji terus. Sesuk go kitab otomatis. Oh, wae apa sing go kitab. Wis niate apa ora roh pokoke berangkat. Nah, pas lali itu ikhlas. Yes, paham ya? Jadi yang berlakon itu terus hari ya, pas lali itu ikhlas. Kalau ada sebuah badul arifina sebagian ngomong sing ma'rifat asobru te sabar itu salah sunah komatin itu telu piro-piro makom telu piro-piro kelas ya kelasmen atau kelas boy makom kelas siji tarkus syakwa yaitu ninggal wadul ciri utamanya sabar itu ninggal wadul waya tawi iki makom utawa waya te hadhil darajat iku darajatut tabiin iku derajate para tabiin. Ya pokoke tabiin itu generasi sausé sahabat pas niku disebut generasi napa? Tabiin. Nomor loro warido lan rido bil makduri lan barang sing ditakdir pangeran. Waya utawi rido utawa darajatur rido darajatus zahidin iku derajate wong sing zuhud kabeh. Lan nomor paling puncak wal mahabbatu lan seneng lil itilai maring diuji. Mergo sing nguji ku ya pangeran. Nak tengene hikam diterangno wong nganti protes kena coba mergo ora mikir sing gawe coba iku sapa. Mbok mengerti yang yakin sing gawe coba pangeran mesti dekne isin gawe protes. Memang kamu sing gawe coba sapa. Memang kamu sing gawe pemarat sapa ya pangeran. Sing gawe bodho sapa? Pangeran. Lan bodho do tenang wae iku wis riba iku jenenge sapik perkarane. Ngerti sing gawe bodho pangeran ana bodolan aku yo banter riba tenang ae. Merkarane saking dhuwure makom. Ngene kula seneng guyu. Piye-piye guyu khase wong rido. Ibadah paling dhuwur rido mbek kotok. Nanti mangke ngeluh bodhomu melaratmu diamuk bojo malah ra barbar. Sampai rido ngono. Bojo judes sing sapa ngono jajal. Pangeran. Bojomu banteng piring sing sapa? Pangeran. Piringnya pecah sing gawe sapa? Yang pecah niku. Iku kabeh kersane pangeran. Iki kudu rido. Menak rido wali. Anak ngamuk degradasi wali ini. Kawan wali ngamuk. Wal mahabbatu lan seneng lil itilai maring coba. Wa ya utawi mahabbah lil itilai darajatus siddiqin iku derajate wong sing banget benere ning pangeran. Mesti banget benere carane muamalah mbek pangeran. Tapi hadis ini kalau tetap dalam hadis tenar dawuh ini, oh budillah ala rito. Oh bud membawa siro Allah ing Allah. Kau membawa ku ala rito, ing atase rito. Kena nyembah pangeran sing seneng, sing happy.
Fa ilam tastati mongko lamun ora kuwasa sira ya fa fi sabri mongko paling gak kowe sabar alama ing atase perkara takrohu kang gedeng sira. Fa ilam tastati mongko lamun ora kuwasa sira iku ngene fa fi sabri mongko iku tetep ing dalam sabar alama ing atase perkara takrohu kang gedeng sira. Sabar iku khairun ta'ana kaapian. Dadi khabar muqaddam mubtada muakhar khairun ta'ana kaapian kathirun kang akeh. Soale kula suwun wis pokoke urip sing rido. Lan kula niku bangga nggih seneng gadah bapak-bapak. Bapak niku nggih guyon, sampe peta pundhut men guyon. Kula riyen nggih tak anggap biasa, artinya biasa tak anggap watak beliau. Tapi kula cek tambah tuwa niku tambah ngerti pancen ngelawan nafsu niku berat. Kowe kadang wis di duwe bojomu rewel, kadang bojo wis konaah dhuwit sakeh tanggamu rewel, engko ora tanggamu karyawanmu rewel. Kadang awakmu dhewe rewel sing sering ya awake. Tapi kan biasanya wong mau nyalahno awake. Biasanya itu salah wae sekeliling. Mungkin santri goblok kadang salah metodene kiai. Santri kok goblok kurang apane aku? Yo kurang telatene kiai. Wong jan wong paling suwun nyalahno liya. Mengane kula moh nyalahno sampean goblok. Iso wae pangeran nyalahno kula. Salah metode nganti wong goblok. Wong mau nyalano wong mau daripada kowe mikir ribet, pokoknya ridho mek kodok kodar. Ciri khas ridho paling gak ya guyu. Jadi merengut itu ora pantes. Lha sering lho, niki kula cerita teng awak kula piyambak. Kula dalam banyak hal niru madzhab Imam Sya'rani. Sing duwe silsilah ngatus Sayyidina Umar bin Khattab. Kata beliau gini, seorang alim itu nak nggih contoh nek muni aku. Jagani nak menawa salah, itu sing salah ndekne ora pangeran. Jadi sakjane itu salah kaprah. Niki kula nembe buka kertu. Kula jarang ngomong ngeten, jarang sekali. Kula kan ini Muharram sering tirakat nganti sakniki niki pun safar dadi rileks. Kadang-kadang wong alim ngeten nggih Fuad iki rumah tenan. Kadang-kadang wong alim saleh itu sithik-sithik menurut Allah lan Rasul. Menurut Abdul Qadir Jilani, menurut Imam Ghazali. Itu riskan. Riskannya adalah ya kalau itu betul begitu. Mansus, eksplisit, mansus seperti itu maknanya. Makanya kata Imam Sya'rani, dia punya riwayat sampai Sayyidina Umar. Dalam hal-hal yang tidak serius dan potensi salah, sebaiknya semua orang alim dibilang kultu menurut saya. Jagani nak menawa ora bener, iku ora Allah lan Rasul sing dadi korban, tapi kowe dhewe sebagai wong alim. Sehingga sebetulnya wong alim yang saya itu lebih sopan karena jagani kalau ada salah itu salahnya dia. Paham ya? Taruh saja misalnya wong alim jenis kapitalis. Ya ono wae wong akeh. Terus ngomong ini, contoh nak kepengen utawa kula ngomong dengan wali murid. Misalnya ki Misbah anak mondok ning nggonku tak omong. Pak Misbah anak-anak sampean kepengen cepet alim. Wasile sing akeh. Ujune wong nak duwe atau wayem. Jadi bocah nak kurang duit gak ayem. Monggo sing tuwae ora di duit gak ayem. Wis ora di duit ngapal kan berat. Oke. Pendapat itu kan yo ono bener e. Nyantene wong ora di duit iki bingung tenan. Tapi kan pendapat semi kapitalis. Wong dimuni cara kula, Allah lho. Ojo kok muni ngene, cara Allah lan Rasul. Urusan duit sing gowo Allah mbek. Paham maksud. Yang mungkin dicorok lo jaga ini nak ada salah itu untuk aku ayo salah rawis. Jadi rawleh guys statement sidik-sidik munikola wa rasuluhu dalam hal yang tidak mansus. Jangan-jangan kita salah dalam mengartikan kehendak Allah dan Rasul. Mulane mau khusyuk-khusyuk secara akademik itu paling rawan pun rokok. Dalam konteks akademik itu, mereka sering mencatut Allah dan Rasul. Kadang nggak pas, paham? Kadang itu repot. Nah kecuali mansus itu dinas. Tapi nak kesimpulan mafhum nggak boleh. Masyhur itu dalam cerita Mizan Kubro. Pendapat Umar itu sering benar. Bahkan dalam sejarahnya zaman beliau masih menangi Kanjeng Nabi, pendapat Umar itu sering jadi wahyu. Maksudnya sering itu delala usulnya Umar itu direspon Allah terus jadi apa? Wahyu. Masyhur itu beliau begitu bangga. Wafaqtu Rabbi fi salasi marratin. Saya pernah sependapat dengan Tuhan dalam 3 kejadian. Yaitu masalah Asra Badrin, masalah ittikhadhu maqam Ibrahim musalla, terus 3 masalah hijab. Itu masyhur di kitab-kitab tarikh.
Nah terus setelah dia jadi khalifah, dia sering benar terus sampai orang yang kultus beliau itu kalau Umar berpendapat itu sampai hadza hukmullah wa rasuli, sampai dikatakan hadza hukmullah wa rasuli. Padahal pendapat Umar ketika dia jadi khalifah, Umar marah besar. Ini ruang nangis yang biasa muni Allah Rasul sing goblok tuh tapi sidik-sidik muni. Nah aku ora apa-apa, wong gak yakin bener ya, enak wae. Wong ora terkenal alim enak. Muni Allah ora ono ngandel, muni Rasul ora ono sing ngandel, muni pendapat pribadi malah wong ora dolan. Iku sapa kok muni menurut angel. Mulane iki potensi swarga tinggi kan kesalahannya ra bakal jadi panutan. Jadi gak mungkin gua adol menyesatkan kan gak harus ngamuk. Mulane wong saleh, wong alim, wong ra alim, jane potensi swarga dhuwur sampean kan. Perkarane nak salah ora ono sing dadi enak. Tapi salahe kakean cukup gumun rokok. Wis cukup gumun rokok, salah terus cukup. Terus kata Umar itu masyhur. La taqulu hadza hukmullah wa rasulih walakin qulu hadza hukmu Umar. Kamu jangan pernah ngomong ini hukumnya Allah dan Rasul, tapi katakan ini hukumnya Umar atau fatwanya Umar. Jika benar dari Allah, jika salah dari pendapat saya. Makanya fa in kana sawaban wa min Allah wa in kana khata'an fa min nafsi. Kalau benar dari Allah, kalau salah dari diri saya sendiri. Terus itu jadi sunnah. Semua mubalek, semua kiai, semua karangan kitab ada tradisi kalau benar dari Allah, kalau salah dari diri saya. Cara aku ngarang kitab mun aku jadi penyarai wis roh mesti kowe sing salah. Dan Umar juga beberapa kali salah dalam masalah fatwa hukum. Ya tentu salahnya Umar tidak kayak salah kita yang dibenarkan oleh sahabat. Akhirnya semenjak itu ada kontrol. Ya biasa kalau mafhum ya jadi dikontrol. Biasa misalnya saya Abu Bakar di pendapat dikontrol Umar dikontrol Utsman dikontrol Sayyidina Ali, nanti Sayyidina Ali dikontrol Zaid bin Sabit. Maksudnya kontrol yang saling menghormati gak masalah karena bias. Bias. Saya contohkan aja nih, ini jadi majelis ilmu, terutama masalah fikih, karena fikih itu sensitif, majlisul ilm. Kau wani di pendapat kayak saya begini, misalnya, ini masyhur itu. Sayyidina Umar itu pernah mengatakan begini, ya Hajar Aswad, alim tu annaka hajarun ma taduru wala tanfa, walau la anni Rasulullah qabbaltuki Rasulullah qabal tu kama qabal tu. Sebagian orang yang pakai mudzakkar, ada yang pakai muannas. Terserah lah itu lafaz-lafaz gitu, kadang domirnya mudzakkar, kadang domirnya apa? Muannas kayak lafaz-lafaz hajar. Isinya kalau di Alfiyah itu majazi taknis. Saya tahu kamu itu hanya batu. Ya namanya batu ya la taduru wala tanfa, enggak ada gunanya, enggak ada madorotnya. Cuma saya melihat Nabi mencium kamu, maka saya anut-anutan mencium kamu, tapi bukan berarti saya yakin kamu ada manfaatnya. Sayyidina Umar begini tentu benar. Mendikan gini tentu benar. Karena dia itu menangi. Ketika Nabi mencium Hajar Aswad itu dikomen, dibully orang kafir-kafir. Unzuru ila Muhammad. Nah anak budal Hajar. Wawa ya'budul Hajar. Masyur. Delok Muhammad. Kene sing nyembah watu, musab-musab watu ra oleh. Dia musab-musab watu. Tapi Sayyidina Umar kecil trauma. Ternyata ngusap watu dibuli dong kafir. Malah dia nak ngusap aku dibuli ngomong deh. Jadi orang donga tapi komen. Ini cerita ilmiah. Kira asal hati. Kok kan rangnone keliru malah repot. Pidato. Tapi kan rangnone keliru tanggung jawab aku. Aku cek bener. Ketika Sayyidina Umar ngendikan situ, Tibaro, lama sekali dia kalau ngomong seperti itu. Lama-lama beliau itu ditegur juga sama Sayyidina Ali. Ya Amirul Mukminin la taqulu hakada. Kamu jangan komentar gitu terus. Fa inna hajarul aswad yamilu wa fi ardi. Faman sofahahu fa ka'annama sofahahu. Kamu jangan ngomong begitu terus. Dia hajar aswad yamilu wa fi ardi. Wong sing tahu istilah nyeker hajar aswad itu padha karo biat mbek Allah Subhanahu wa taala. Semenjak itu ya sudah, akhirnya banding. Nak kira-kira kultusnya berlebihan menghadapi Sayyidina Umar, nak kita rodok mandi ya menghadapi Sayyidina Ali. Ya sudah seperti itu. Dulu itu biasa gitu. Saya juga orang alim debat terus nang-nangan di situ biasa, kecil-kecil kan biasa. Mengenai kalau orang alim seneng guyon, karena nak guyon nak dibantah wong ra mlebu ati. Sawangane khusyuk nak dibantah.
fikih itu kan gak jelas. Fikih sing jelas sing mansus, nak mafhum itu gak jelas. Mafhum itu kan pikirannya ulama. Itu mesti beda-beda cara pandang ulama, beda-beda. Karena mafhum, apa? Misalnya yang Mustafa tak bedai. Mau membelah titik, nah kok gulune sah ta ora? Kok itu unek iki apa? Pemuri. Kalau jawab saya kira ojo isin yo, kira lah Mustafa wae. Ayo membelah titik kok gulu kok. Kene iku nak bahasa Arab kene iku kan ngono. Mboten nak niki nakher nak sing mriki niku nggih. Nak sing ngarep ku nakher, nak sing temburi ku ngono. Nyembelih titik kok mburi terus nanti proto usah tar. Ya mesti. Mboten kadang iki. Tak ora kowe iki, Pak. Sah, loro depan nih. Iki situ goli guru situ paran. Ya boleh ya. Nah cara ini bahasa betul. Ini lagi deh. Betul. Ya kuat kalah. Loro. Masa buta lor. Salah lah ya. Kok bodoh meneh. Loro-loro iki kroninan. Mantap dia. Iya, boleng. Hadi ini. Salah. Bapak kesulisan. Dasar Eman PTA. Kadang menisa aku nafsu kan, mergo Eman PTA ora kok mergo hukume, tapi Eman. Nah itu seperti itu mesti mafhum jenis ora bakal niku Nabi ngendikan nganti jelimet niku ora bakal. Makanya sampai sekarang itu jadi debat. Jadi guys, ulama kabeh. Lala khilaf ulama yang menisah berasa. Guys pinter mesti khilaf nyemul rodok. Yang karuan saya itu lewat nakar, karena semangat nyembelih itu kalau madzhab Syafi'i kan dua, qatul hulkum sama marik. Wadijan itu mukhtalaf alaih. Kau sudah nyembelih gitu lah, tidak itu berapa mas? Hulkum sitok, gorok, namanya gurung. Terus marik ya? Cangkemmu, toto, pakaian, mau sitok lagi. Semua toto itu wadijan, cok sembrono. Kayak sing wajib putung itu kan hukum, mbak mari itu diri gini. Ini biasa mudun. Nama lagi mas mari. Bukan dirinya nopo pinggir, jejer. Berarti kalau rotok tuh, terus wadijan kan sunat ya. Kan bahasa Arabnya rotok itu hukum, mari, wadijan. Aku kalau ilmunya daerah tuh berarti itu, kita ini rapan terus, aku senang konmol. Nah. Jari Imam Syafi'i ini dia buat cara berpikir. Lah anak saya ini diketok kongguri. Kongguri itu jedok ya kalau cara bahasa Jawa. Kan logikanya gini loh, tak warai bingungnya ulama. Sing darani nyembelah itu kan mata ini barang urip. Paham ya? Dia langsung menisah satu orang. Oh langsung orang jadi. Dia langsung menisah satu orang. Seksa nih ya. Ini termasuk Raiman kita deh. Foto darani rasa, bedanya terkenal hati-hati tiap menyebelah pasrah dekne. Tadi deh. Yang sing darani nyembelah itu kan memotong hewan hidup menjadi mati dengan cara yang syariah. Salah lagi dengan cara syariah. Nah kalau disembelih kok guri itu kan bisa saja titik ini kesemper setengah mati. Pas wayahe tata rukune nyembelih posisi pitik isdarane gak di hayat sing mustaqirah. Rada dukung Mustafa ge Fat. Menang engko tak dukung ge Fat. Iki mau cerita iki sing tak baleni ya. Mustafa senajan ora iso nerangno tapi tak terangno. Ya sing diarani nyembelih itu kan membunuh pitik urip dengan cara syariah. Berarti syarat pokoknya masih punya status hidup. Mana yang boleh fikir disebut ono hayat mustaqirah, ono hayat harakatul masbuk, ono hayatul masbuk. Aku tahu roh isfaktu mas, jadi cek iso sisa-sisa alim itu cek cukup, gunrango itu cek cukup. Enggak gunrango mengkarena akhir sebenarnya, insyaallah ya cek cukup. Yes. Itu buat sembelah tangguri, bohong-bohong. Itu kan potensinya kesemper orang.
Oh kesemper Mas. Jajal lebih kowe. Kesemper karo gitu. Mustafa Klenger ya. Barang toner pas wayahe zakatin syariah penyembelian cara syarak yaitu qatul hulkum wal mari wis mati. Paham tak maksud? Jadi ini telumpun kalau balen malih. Yang disepakati ulama untuk nyembelih itu kudu ngetok hulkum. Paham ya? Sing disepakati ditambah mari istilah hulkum sama mari saja sing aman ya. Itu disepakati. Kefiah itu berarti semangatnya yang penting hulkum mbak mari tugel. Oke. Tapi pertanyaannya adalah tugel itu nggak usah mati, mungkin dihongkok-hongkok ke buri. Kamu nggak bisa nulis kedol terus roti goten itu pakai kesemper gitu ya. Kan iso warok terus kesemper gitu ya. Wis goten go pite kan medeni. Gitu insang. Kalau melihat potensi itu, maka potensinya tidak sah. Karena dia mati sebelum disembelih. Karena ketika pas hulkum keketok, dia posisi ini masbur, sudah mati. Mati mana nih tadi? Nak urip-urip ngene-ngene kan itu kayak fatus dihukumi ya hayat harakatul masbur ya. Wes. Tapi dari Imam Syafi'i sebagian pendapat mengatakan sah. Alasan Imam Syafi'i selagi pitik itu cek gerak-gerak jenenge urip. Cek harakatul matbuh, cek menculat, pokoknya yang bergerak itu jenenge bukti urip. Lah kira-kira pas keketok hukumnya mbak mari kan posisi cek budi. Berarti cek urip apa mati? Cek urip. Itu sampai sekarang ulama debat karena tadi. Nak delok jual beli bener Mustafa ora sah. Misalnya no pitik wis pola. Paham Mas Abu? Pitik wis pola. Top mus. Untuk gue, itu mati nih betul Gus. Gak mungkin kalau pitik video ini darani urip. Tapi saya kita kalau dokter ahli hewan. Dok, pitik ini urip tak mati. Jajal bulan mulutnya dinera isek urip. Terus dicekal cakare isek gerakan. Artinya nak delok nyatane isek urip bener ki fuad yo sah nyatane isek urip. Paham maksud? Sehingga sampai sekarang kalau ada kitab namanya Bidayatul Mustahid wa Nihayatul Muqtasid, kitab karangan Imam Qurtubi ini. Imam Qurtubi itu dia dilakabi Syafi'i Shaghir, saking alimnya disebut Syafi'i Shaghir, Syafi'i kecil. Itu kaifa idza dubiha masalan min qafa. Bagaimana hukumnya pitik yang disembelih dari qafa, dari jidok. Itu lama khilaf seperti itu. Jadi santriku sudah benar khilafnya sah dan tidak sah. Karena tadi belok nyatanya kan rumah dikejet-kejet. Ya tetap jenenge urip. Nak jenenge urip ya urip berarti nyembelih kewan urip. Tapi urip sing ngene iku kan ya ora pati urip. Ora nanti saya gitu, kula ngerti takoki tiyang kampung, wis bolak-balik ke Fatus 105 tahun. Nah sing takok kok wong awam ono pitik wabrak mobil wis sepeda motor. Tapi dia cilik halal Gus gak. Tak muni gak halal itu ora keberatan, baru pitik jago. Itu wabrak kucet halal Gus. Kena jawab haram iki nek kelas. Wong kula terkenal seneng gue aduh salah langsung belah. Tapi ya wis saya kira-kira di barolah ketemu mati ya. Enggak serius kayak separuh. Wis soal anak cilik itu sudah ikhlas loh. Barang tidak jago. Utawa wedhus. Lah tak koyo Lukman, riyen kula niku nang pondok sering kancan wong kampung-kampung sing rodok ngono iki wong kampung. Iku nak kepengin mayoran tapi ditiru. Wong kampung sarang nak kepengin mayoran. Kan wedhus kan diceluk ya. Ini terus digusai keserempet. Karena keserempet itu disembelih. Disembelih sendiri diparani. Lek mau besok serempet iki. Itu pertolongan aku lek wis separuh nanti. Ngono yo ora iso ngaji takok. Gus niku halal ta ora? Lah kok aku kok takok. Tapi halal Gus akhire rido. Lah wis ngono hari iki.
Ya kadang ora kebeneran, Bos. Terus pas dase, wah, bare. Wah, sesuai rencana. Makanya ulama sampai sekarang tuh khilaf. Kalau misalnya titik ditabrak sepeda motor atau mobil, kan iso dikira-kira tuh misbah. Misalnya kepletes dasi nganti roto. Tentu mbah piye tradisine kewan kita roh. Tetep kan yo kejet-kejet. Mbok kejet-kejet itu kayak buntute cecek, masuk ora kumpul awake kan tetep kejet-kejet. Lah terus koyo ngono iku mbok hukume urip kan yo ngani ngono karuan dasi wis. Nomo roto. Tapi nak keserempet maksud. Dase ya ora pati apa? Priyak. Jago lho, tapi dia cilik kan duwe kelas. Bangkok misal larang. Wujud kejete kan iso trauma, iso manjen meh mati. Terus secara fisik kan urung penyet nemen-nemen. Lah aku kok ikon halal, Gus. Enggak kata wong awam muni halal. Halal. Dan kok santri kok Mustafa barang ya ngono kok pangan. Saya pernah ditanya oleh seorang kiai juga yang sudah alim, dia tanya saya, Gus kenapa sih dengan kalau ngendikan itu kok mesti ada halalnya? Sirinya apa? Terus saya jawab gini, problemnya itu nak pitik gede ya, pitik gede jago atau wedhus. Dalam agama itu kan sama-sama ekstrim, kayak bodoh khilaf semen atau apa? Selesai. Kau milih yakin bodoh haram poso, nggak meyakini cek Ramadan haram. Bodoh, kan gak punya pilihan. Kalau balik nih, Senin keyakinanku 1 Syawal. Aku oleh gak toleransi poso, tidak boleh karena bodoh itu haram poso. Sekali saya yakini bodoh haram. Nah aku meyakini cek poso haram bodoh. Problemnya agama itu mengharamkan orang makan batang. Iso wae gak sah tenan kayak mazhab Pak Mustafa. Berarti kemangan batang. Iso wae halal tenan berarti gue mubazirno rezekine pengiran kan sama-sama haram. Mulanya pemenang jago. Lu tuh mus, walau akhirnya lucu pak aku malah sebenarnya cerita alim teman sah sembrono. Ya siapa nih ngake, gue terlambat ngawur. Nah kenapa kita butuh khilaf? Karena memang ya repot. Titik jago, pemenang titik andalan, wae rondo misalnya. Titik andalan, wae fakir miskin. Titik andalan terus mati hukum ikat. Haram bisa aki. Untuk mati di arang-arang pendak mana kipan. Makanya potensinya itu sama. Nah sekarang kalau pabrik kalau nanti ngertos tentang TV dong. Mulai kalau ini ketemu tiang mobil ketemu tiang. Pak, kalau kapan-kapan di dono pabrik pemotongan ayam. Lalu kenapa Gus? Ya kalau ini kan orang ahli fikih, jadi pengen ngerti langsung orang yang TV dong. Siap. Akan ya roh itu, tapi roh yang TV ini. Jadi budaya pitik udah digandungi, terus mungkin di pecet tuh mesin ya tombol, terus semua ada bismillah sing coba mas, sing tombol langsung duwe. Cara gue semua ada bismillah itu sing tombol apa sing duwe, sing ngongkon misalnya bersemu aku, harus dimulai semua ada bismillah aku tak boleh, sing tombol. Kau budang tak ngongkon, gak bisa mikir kan pokoknya. Terus takut aneh yang harus ini gini mas. Gus, itu PTE kan ribuan. Ini motornya bismillah persatu, aku sitok cukup biasa. Cara gue sing ditompol terus PTE muter, itu pendasar rana nafil halal. Yang gambar itu PTE digantung ya saya. Iya bang Udi. Posisinya PTE ini. Saya nak sing kerja nih kan aku ceritanya kan, sing kerja nih pembantaian ayam. Oh, itu pembantaian kesana haram, oh penyembelian. Kamu dulu kan posisinya nih. Nah ya misalnya kepeksa, ya dibuat ya kepeksa ke alat potongnya itu memotong lewat unut tadi lewat apa? Lewat apa gitu? Satu jedok ya, apa itu? Kufa besar apa? Jedok. Itu nak delok kaul sing mengatakan sing penting apa? Kul kumari putus. Makanya sebagai madzhab Syafi'i sebenarnya kul kumari putus, sik kon ngarep, sik kon guri. Tapi yang menentang tadi problem kon guri itu bisa saja sebelum cara yang syariah tadi sudah mati.
Ini bisa kapan-kapan dulu. Gue mari rasuke ngaruan, rasuke itu karuan mungkin. Tapi disuke ya pola, tapi rasuke. Jadi sampai ini dia sangat takdir ini. Suke pola, pengen wayang macam-macam malah ngel-ngel uang. Tapi rapopo nak wayu. Nggak potensinya itu mesti kena mesin-mesin, mesti kena ngarep. Itu udah sebutong apa tetap mau kena ngarep itu. Kita itu butuh, sing tuh nonton TV tapi kalau dulu itu. Apa putungnya bapak kedua, no? Putung kafe. Tapi tetap putung ya, berarti. Putung kok mas. Lah ini ngarep tak guri. Nah kau guru kesempet saja yakin cah. Sang ladepnya rakober do keberatan haram udah mana ya ada mutaknya do kapitalis jadi langsung sang ladepnya kita ulang tak ada itu TV itu mus baru disembelih kok ndase silang kabeh ya tentu takbir di kitab-kitab dulu di Misbah itu tidak ada yang sedetail mesin, tapi kita punya takbir tadi ada kaul yang mengatakan kaul pun lewat apa sidok itu halal, berarti itu kan lumayan agak dikias-kias no. Soal bismillah gampang kan, dalam madzhab Syafi'i madzhab bismillah kan sunat, tidak menjadi syarat sahnya apa menjembelih mau sunat masih iso dinego lah maksudnya penting ngerti masalahnya masalah hukum itu sensitif ya, ketika pengiran makanya kalau yang seperti itu, kamu harus menjawab menurut saya. Saya ulang lagi, harus kamu bilang. Jadi kalau Mustafa menurut saya, Kifah menurut. Karena kalau mulai cara Allah dan Rasulullah dia semua pendapat ramai benar dari Allah dan justru mulai Allah Rasul itu yang atasnamakan zat-zat yang sakral. Allah itu terlalu sakral, Rasulullah terlalu sakral. Terus kemudian ini tidak ada dalam sunnah Rasulullah. Rasulullah terlalu sakral. Umpama Nabi Sugeng apa gampang manusia. Nabi itu orangnya sopan, nggak gampang memvonis orang. Terus kue sidik-sidik vonis orang berdasar menurut Rasulullah. Rasulullah takwannya rakyat kue sembrono. Kira-kira Nabi Muhammad Sugeng gampang vonis orang apa enggak? Kira-kira saja. Enggak kan? Sekarang Nabi terwakili oleh figur-figur yang gampang vonis orang atas nama Rasul. Kan sembrono. Makanya kalau yang seperti itu, makanya saya kalau ngaji berkali-kali bilang, nak cara aku itu lebih sopan, bukan ujub menonjolkan diri sendiri, tidak. Karena tadi kalau ada potensi salah itu dikembalikan sama koilnya, sama yang saya ngomong. Tapi namun menurut Allah dan Rasul ini sakral kan nggak bisa diotak adik. Mana mau misalnya aku gak metode anak ini saya ngomong, cara aku yang ngeten hasilnya sing akeh sing ngene. Itu menurut saya. Isonya salah, kalau juga hasilnya akeh tambah bulat. Potensi. Ono sing terus kiai sufi kok Mustafa sufi. Cara kula wis ini sithik mawon. Rasane boten pola. Barang wis sithik malah menutang wong terus perkarane kurang. Kan sama-sama potensinya kan sama-sama ada. Kok bojo lho, Mas. Bojo mbok longgar itu marai engkek apa marai syukur? Bojomu aja mari kasus pribadi. Misalnya kita ditakoni wong. Pak Mustafa kula ini mun rabi. Saya ini bojo kula tak longgar apa tak irit? Ku jawab iki. Mesti kiai ono sing loro, ono sing jenis sapi asli gara ya sakit. Jadi temu cuma maring lama, mesti gitu. Dengan orang lho, dengan kok apa kanan opo. Dengan ini nasihat nakalan no salah terus ngene. Kan angel dipraktekno. Pokoknya yang terukur gimana? Nasihat ada angel. Terukur banget. Mau mantap halal, mau polling kok menang haram, halal ya? Ya jadi kalau seperti itu kamu jangan mengatakan hadza hukmu wahi wa rasuli. Anggap itu pendapat kamu, karena potensi salahnya ada. Piye-piye nak diketok kongguri, bisa saja posisi hewan ini sudah mati. Kalaupun hidup disebut hidup yang sudah iktiroriyah, hidup sing wis ora umume urip, mau karek ngenteni mati. Lah anak kewan ngono mbok hukumi halal kan yo aneh. Saiki misalnya ono wedhus bar mangan apa sing biasa kadang koyo naruh anu kadang ono kasus wedhus mangan iki lho telo sing aneh itu telo kuwi sing digo pati lho.
Ya di dalam itu Pak Widiono sing ra cocok itu terus do. Mus kejat nama itu takok. Kusi ke sebelah lebar tuh. Ya apa tuh terus ngomong. Tak sembelih itu jelas abune sambil batang terus mesti mati di bareng mesti. Orang sebelah mana Bos? Aku ora cerita wis napa wong awam wis blas sebelah mana. Aku ora montok cocok montok kudu. Kesepakatan konsisten selama konsisten lah. Karena tadi nak wis saiki ngene jajal, misalnya Mustafa tak gonggok kodi. Buri. Masih orang kena hukum ambek mari iku. Enggak ada tuh ora orang dene tuan hati kata mesti serajadek. Wong jajak nang kula sampe akademi berarti serajadek. Lha kan setengah mati. Saiki nyembelih kewan urip apa nyembelih kewan? Terus saiki nak diiku nggih Fuad. Pertanyaannya meneh ngeten. Kata Imam Qurtubi, saran saya kata Imam Qurtubi ini, saran saya kata beliau. Jangan pakai senjata yang berat. Nanti dia mati karena inhitot, karena apa? Ketekan. Jadi misalnya gini Fuad ya, Fuad membelah pitet ada gue pedang samurai gitu. Jadi saking tekanan apa? Kabutan, dia mati karena ketekan. Makanya itu seperti ini gak mungkin pendapatnya Allah Rasul. Gini, aku saya takut jauh jujur ini masalah fikih, masalah wakiyah. Nak nyembelih pitik jago mulai kene iku ilate dipelet ora gitu. Iya kan? Iku jarene kiaimu apa jarene Allah Rasul? Hasil. Gak sama mau butuh takut itu. Cara dia itu, dia ada mana? Nggak tahu, mau tengah. Ikhlas ngelah. Nani dulu, baik. Oh, orang kacau, ada. Umum. Mau teman ini daerahku, mau teman. Di sini orang mau teman anak-anak gue, tuh dia cara nanya anak-anak. Biasa aja, nggak bunuh tuh, bunuh tahu. Nah seperti itu pendapat dia itu sama-sama ekstrim. Bener dia buat tadi. Ilatnya ditono dia buat ditono terus dicepet tuh. Sudah, nggak ada pengalaman berarti kafe. Alasannya khawatir buruk. Nah bener dia buat tadi itu hanya karena trauma ada kejadian apa gitu. Berarti pasti sembelah, gak kena ya mereka buruk. Terus mati kan? Ya mati ketekan gitu. Tapi ya sama di musbah ya, ada masalah ketika ditekak. Mati ketekak. Ada juga loh ditekak ini. Jadi aku tahu Ramudin ini karena saking wedine, gurunya itu dicek-cek. Dicek-cek aku ngono kiai ini bapak cahe ora ro. Pokoknya sing dihormati kan dijawab ngomong aku belum. Bah, nyembelihnya sama baik kita mana kita nih Mustafa Hamzah. Lalu apa Mustafa mana kita ini lagi syukuran. Posisi kan. Sekian berdetik-detik mon. Terus baru apa itu kok salah. Makanya potensinya itu sama. Kalau terlalu ditarik ilatnya terus dicepet yang ketekan lagi. Tapi nak dibaro jadi takut apa? Rusuh. Nah seperti itu nggak mungkin, nggak mukhtalaf alaih. Kita harus mengatakan menurut saya. Karena jagani itu pasti tidak mujma' alaih. Ya sudah, nak versi keluarga sini biasa ngomong di monggo, yang biasa kayak di Rembang ya monggo. Ya karena nggak terbukti juga mesti gitu. Nyatanya Sarah Pulau Rifat yang tanpa dia apa? Bicara tak delok, berkali-kali aku delok ya nggak masalah apa? Mesti ya ketok gurunya ketok, ilate yang ada posisinya, maksudnya nggak ada perubahan. Ini sing kuatir perubahan kan ngeten saking wedine pitik itu frontal. Itu kedelok penuh. Ilate dulu. Nah iya kan kuatir sing tugel ilat, tapi kan gak mesti juga. Gak mesti dorong. Ketok mesti. Oh, pengalaman buat takut tuh maksudnya.
Lah jare sapa iso wae wis mati mergo mbok tekek terus roh pedang. Wis iki bayangno kowe tak tekek terus roh pedang. Iso kesemper ora ngono. Mana video sini dua mau sejarah sakit apa jantung. Sembrono Mustafa. Kan nak teng daerah Rembang gak le. Nak kene kita sepakat deh. Nak magelang. Nggih. Nggih kan gak? Lah magelang tok khilaf. Sampai masa buka Pak Hudi yo. Nabi teh gede tapi yo. Jago nak cilik do ora mergo ora iman kliru alah. Tak mikiri nang iki mesti sing ati-ati ku nak pitik. Ayo Kifan misalnya pitik wedok cilik dikono rata-rata. Mesti cilik lah dikono. Tuh mesti nak cilik. Kan gene sampai anak gede apa nak khusus jago to mergo iman nak gak sah ya. Oh ndak. Bener ya bener. Lah ya pasti praktek. Saya takon, saiki sesuk tak kon sing suka-suka sapa kae itu petik jago Mustafa sesuk. Kon nyembelih ngarepku gak usah dipetek. Saya hasil piye? Tukono wis sesuk wit, tukono. Sembelih ning ngarepku tanpa di petek. Saya hasil piye? Wae hasilnya normal. Ya aku terus dimangan ya doh. Sini aku Lukman soponah lah sing sikoh-sikoh iku sing. Ya wis sesuk seni. Bro. Maksud saya yang seperti itu tidak apa-apa dilakukan, tapi katakan saja dari kita. Ojo muni Allah lan Rasul. Ojo pepeh tradisi niku ngono kabeh terus seakan-akan iki sunnah Rasul. Itu berat kan. Berarti Allah Rasul terlalu sakral. Gak oleh kamu atasnamakan dalam hal-hal yang potensi ada khilaf. Kalau khilaf berarti manusia mesti ada potensi ada kesalahan. Kecuali misalnya haramnya zina mesti Allah Rasul, haramnya maling mesti Allah Rasul. Tapi nak haramnya misalnya hal-hal yang mukhtalaf alaih, haram-haram yang apa? Mukhtalaf alaih. Kalau nyembelih pitik kalau apa? Cito nyembelih pitik nganggo mesin, terus kowe wong khusyuk. Haram. Kalau zaman Nabi nyembelih nganggo mesin bar saiki. Semuanya haram atas nama Allah Kanjeng. Wis suwe nang zaman Nabi ora ana mesin. Zaman Nabi lah ora ana ayam potong. Gak terima pak ana mesin ini masih ayam potong ya ora ono. Terus kira ana ora mesin tok. Ayam potong. Sembrono. Wal fa'ilam tasadi fa fi sabri alamat aqrayu khairun kasir. Alhamdulillahil alamin wa muntaha ilmu